O, Bella, Bella, Bella Marie, Bella Marie. Ło, zwiertę okno, bo wydupia ci drzwi. Ja jestem Niklaus, a to jest, moi drodzy, największa paczka, jakiej okazji unboxing miałem robić. To jest paka, którą otrzymałem od Lenovo. Nie wiem, co jest w środku, ale się domyślam. Także przystępujemy do żnięcia. Zobaczmy pierw to. To jest tasia. Level Up Legion. Intel. Yo. Na kawusie. Drugomycka. Yo. I dual wielding L i M. Ja jestem człowiek małego pokroju, to jest opcja, że L i jedna mycka pójdą do rozdania, także obserwujcie Facebooka. No i proszę, firmowy, elegancki. Moi drodzy, przechodzimy do tak zwanej części głównej. O! A nie strzela. Klawiatura mechaniczna. Podkładka jedna. Podkładka druga. I moi drodzy, nieskromnie powiem, laptop. Ewentualnie jakaś mini głowica jądrowa. Wszystko tu jest zabezpieczone. Cudowny. Ach! Piękny. Moi drodzy, z tym cudem technologii jest związana pewna romantyczna historia. Mikołaj, jak co dzień zresztą, marnował czas grając w swoją ulubioną grę. Coraz bardziej docierało do niego jednak, że brak znajomych i generalnie piwniczenie nie jest niczym dobrym. Tęsknił za kontaktami międzyludzkimi, odrobiną słońca, no i oczywiście świeżym powietrzem. Kiedy nagle wpadł na genialny pomysł. Przecież grać w ulubione gry mogę też na zewnątrz. Pobudzony tą myślą nie zwlekał ani chwili dłużej i jak pomyślał, tak zrobił. Wystarczyło tylko znaleźć dogodne miejsce i można było w pełni oddawać się swojemu ulubionego hobby, teraz również na świeżym powietrzu. Mikołaj nigdy wcześniej nie wyobrażał sobie, że można połączyć obcowanie na łonie natury z jego ulubionym hobby, jakim jest granie w gry. Całe jego gamingowe życie nabrało zupełnie nowego wymiaru. Nawet granie i surfowanie po internecie w zaciszu domowym weszło na poziom zupełnie nowej generacji. Lenovo Legion Y720. Głośniki marki JBL zapewniające jak na laptopa bardzo wysoką jakość dźwięku. Matryca w rozdzielczości Full HD, bardzo wydajny układ graficzny Nvidia GTX 1060, współpracujący z 7. generacji procesorem ze stajni Intela, podświetlana klawiatura niskiego skoku z możliwością zmiany koloru i systemu podświetlenia, minimalistyczny, elegancki design zwieńczony czaderskim logiem na tyle. Życie Mikołaja jeszcze nigdy nie było tak dobre.